Te presento al alce, el rey del bosque sueco. Este gigante de hasta 2 metros de altura y 500 kilogramos domina los bosques de Suecia, luciendo cornamentas de hasta 1,5 metros, como una corona natural. Es el mamífero terrestre más grande de Europa. En Suecia, entre 300.000 y 400.000 alces recorren bosques en verano, devorando hojas, ramas y hasta 5.000 pinos al año en invierno. Son un icono nacional. Los ves en señales de tráfico y hasta en chocolates. En las carreteras encontrarás vallas para evitar que estos colosos crucen y causen accidentes. Admira su fuerza, respeta su territorio y recuerda, el rey del bosque merece nuestro cuidado. Si quieres más curiosidades de la fauna sueca, sígueme, dale like a este video y escribe en los comentarios si alguna vez te has encontrado de frente con el rey del bosque.